GLS Solicitors is led by award-winning solicitor Harjap Singh Bhangal. GLS Solicitors, when the experts need an expert. हाँ जी साਰਿਆਂ ਨੂੰ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਵੈਲਕਮ ਟੂ ਲੀਗਲ ਸੋਲਿਊਸ਼ਨਸ। ਜਿੱਦਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਆਪਾਂ ਫਰਾਈਡੇ ਵਾਲੇ ਦਿਨ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਦੀ ਗੱਲਾਂ ਕਰੀਏ ਔਰ ਇਸ ਹਫਤੇ ਬਹੁਤ ਗੱਲਾਂ ਕਰਨ ਵਾਲੀਆਂ ਪੈ ਗਏ ਪਟਾਕੇ ਜੀ ਤੇ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਹੁਣ ਆਊਟ ਹੋ ਗਿਆ। ਜੋ ਆਪਾਂ ਪਿਛਲੇ ਹਫਤੇ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਸੀ, ਪ੍ਰਸਤਾਵ ਰੱਖੇ ਗਏ ਸੀ, ਉਹ ਹੁਣ ਬਣ ਗਏ ਕਾਨੂੰਨ ਤੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕਾਫੀ ਜੋ ਹੈਗਾ ਧਰਤੀ ਹਿਲਾਤੀ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਧਰਤੀ ਹਿਲਦੀ ਤੇ ਜੋ ਨਵੇਂ ਕਾਨੂੰਨ ਆ ਬਿਗੇਸਟ ਸ਼ੇਕਅਪ ਹੈਗਾ ਆ ਆਫ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਲੀਗਲ ਆ ਰਹੇ ਆ ਵੀਜ਼ਿਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਲੈ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ Increase the skilled worker earnings threshold by a third to 38,700 from next spring, in line with the median full-term wage for those kinds of jobs. Those coming on health and social care visa routes will be exempt, so we can continue to bring in the healthcare workers on which our care sector and NHS rely. ਇਹਦੀ ਥੋੜੀ ਬੈਕਗਰਾਉਂਡ ਹਿਸਟਰੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਦੀ ਹੈ। ਬੈਕਗਰਾਉਂਡ ਹਿਸਟਰੀ ਇਹਦੀ ਇਹ ਆ ਕਿ ਕੁਝ ਹਫ਼ਤੇ ਪਹਿਲਾਂ ਜੀ ਇੱਕ ਰਿਪੋਰਟ ਆਈ ਸੀ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਜੋ ਫਿਗਰਸ ਨਿਕਲਦੇ ਆ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਇਹ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਜੀ 7 ਲੱਖ ਲੋਕ ਇੱਥੇ ਆ ਰਹੇ ਆ ਹਰ ਸਾਲ ਰਹਿਣ ਲਈ ਪਿਛਲੇ ਸਾਲ, ਜੋ ਕਿ ਸਭ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਫਿਗਰਸ ਹੈਗੇ ਆ। ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਰੌਲਾ ਕਾਫੀ ਪੈ ਰਿਹਾ ਜੀ ਕਿ ਵੀਜ਼ਿਆਂ ਵਾਲਿਆਂ 'ਤੇ ਆਪਾਂ ਉਹਨਾਂ 'ਚੋਂ ਤਕਰੀਬਨ 6.5 ਲੱਖ ਲੋਕ ਵੀਜ਼ਿਆਂ ਵਾਲੇ ਸੀਗੇ ਜੋ ਵੀਜ਼ੇ 'ਤੇ ਆ ਰਹੇ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿੱਦਾਂ ਘਟਾਇਆ ਜਾਵੇ ਕਿੱਦਾਂ ਨਹੀਂ। ਉਹਦੇ ਉੱਤੇ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਦੇ ਉੱਤੇ ਰਿਸ਼ੀ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕਾਫੀ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਪਈ ਹੋਆ ਅਤੇ ਜੋ ਰਿਸ਼ੀ 'ਤੇ ਨਵਾਂ ਜੋ ਹੋਮ ਸੈਕਟਰੀ ਬਣਿਆ ਜੇਮਸ ਕਲੈਵਰਲੀ, ਦੇਖੋ ਨਾਂ 'ਚ ਹੀ ਕਲੈਵਰ ਆ ਤਾਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਤਾਂ ਕਲੈਵਰ ਕਰਨੀਆਂ ਹੀ ਹਨ। ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪ੍ਰਸਤਾਵ ਦਾ ਕਾਨੂੰਨ ਬਣਾਤੇ ਜੀ। 5 ਪੁਆਇੰਟ ਪਲਾਨ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕੱਢਿਆ ਜੀ ਜੋ ਹੈਗਾ ਆ। ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਗੌਰਮੈਂਟ ਹਰ ਚੀਜ਼ ਵਿੱਚ 5 ਹੁੰਦਾ ਆ। ਤੁਸੀਂ ਨੋਟ ਕਰੋਗੇ ਇਨਫਲੇਸ਼ਨ ਨੂੰ ਟੈਕਲ ਕਰਨ ਲਈ ਵੀ 5 ਪੁਆਇੰਟ ਪਲਾਨ ਸੀਗਾ ਜੀ ਇਹਨਾਂ ਦਾ। ਬਾਕੀ ਰਿਸ਼ੀ ਦੇ ਵਾਅਦੇ ਜਦੋਂ ਆਇਆ ਸੀ 5 ਪ੍ਰੋਮਿਸਿਸ ਜੋ ਹੈਗੇ ਆ ਹੈ ਨਾ, ਅਤੇ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ 5 ਪੁਆਇੰਟ ਪਲਾਨ ਜੋ ਹੈਗਾ ਆ ਉਹ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਗਿਆ ਜੀ। ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਜੋ ਸ਼ੇਕਅਪ ਹੈਗਾ ਆ ਵਰਕ ਪਰਮਿਟ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਅਤੇ ਸਪਾਊਸ ਵੀਜ਼ੇ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਹੋਏਗਾ ਅਤੇ ਡਿਪੈਂਡੈਂਟ ਵੀਜ਼ੇ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ। ਚਲੋ ਦੇਖੀਏ ਥੋੜ੍ਹਾ ਤਬਦੀਲੀ ਵਿੱਚ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਜੋ ਹੈਗੇ ਆ ਕੀ ਅਨਾਊਂਸਮੈਂਟਸ ਹੈਗੇ ਆ। ਪਹਿਲਾ ਜੀ ਜਿਹੜਾ ਕੇਅਰ ਵੀਜ਼ੇ ਦੇ ਥੱਲੇ ਆਉਂਦੇ, ਹੈਲਥ ਐਂਡ ਕੇਅਰ ਵੀਜ਼ੇ ਦੇ ਥੱਲੇ ਆਉਂਦੇ ਆ, ਉਹ ਆਪਣੇ ਡਿਪੈਂਡੈਂਟ ਨਹੀਂ ਲਿਆ ਸਕੂਗੇ। ਸੋ ਹਸਬੈਂਡ ਵਾਈਫ ਬੱਚੇ ਸਾਰੇ ਪਿੰਡੇ ਹੀ ਰਹਿਣਗੇ ਜੀ। ਉਹ ਆਪ ਆਉਣ ਇੱਥੇ ਕੰਮ ਕਰਨ। ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਆ ਕਿਹਾ ਜੀ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਡਿਪੈਂਡੈਂਟ ਨੂੰ ਮਿਲਣਾ ਤਾਂ ਜਾ ਕੇ ਪਿੰਡ ਜਾ ਕੇ 28 ਦਿਨ ਦੀ ਛੁੱਟੀ ਹੁੰਦੀ ਆ ਸਾਲ 'ਚ, ਜਾ ਕੇ ਮਿਲਿਆਓ ਜੱਫੀਆਂ ਪਾਇਓ ਤਾਂ ਫਿਰ ਆ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਕੰਮ ਕਰੋ। ਇਹ ਤਾਂ ਆ ਜੀ ਕਿ ਸਭ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਡਿਪੈਂਡੈਂਟ ਆ ਰਹੇ ਸੀ ਇੰਡੀਆ, ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਅਤੇ ਨਾਈਜੀਰੀਆ ਤੋਂ। ਇਹ 3 ਮੁਲਕਾਂ ਦਾ ਹੈਗਾ ਆ। ਸੋ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਹੋਰ ਕਿਸੇ ਮੁਲਕਾਂ ਨੂੰ ਦੋਸ਼ ਵੀ ਨਹੀਂ ਦੇ ਸਕਦੇ। ਅਤੇ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਫਰੋਡ ਬਹੁਤ ਹੋ ਰਿਹਾ ਸੀ। ਵੰਸ ਅਗੇਨ ਕੌਂਟਰੈਕਟ ਮੈਰਿਜਿਸ ਜੋ ਹੈਗਾ ਇਹ ਤੁਹਾਡੇ ਕੌਂਟਰੈਕਟ ਮੈਰਿਜ ਵਾਲੇ ਇਹ ਦੂਏ ਤਾਂ ਠਾਹ 'ਤੇ ਸਟੂਡੈਂਟ ਵੀਜ਼ੇ ਡਿਪੈਂਡੈਂਟ ਆਉਣੇ, ਹੁਣ ਇਹ ਵਰਕ ਪਰਮਿਟ ਵਿੱਚ ਵੀ ਠਾਹ 'ਤੇ ਜੀ ਜੋ ਹੈਗੇ ਆ। ਸੋ ਡਿਪੈਂਡੈਂਟ ਜੋ ਹੈਗੇ ਆ ਨਹੀਂ ਆ ਸਕੂਗੇ ਜੀ, ਹੁਣ ਉੱਥੇ ਹੀ ਛੱਡਣੇ ਪੈਣੇ ਆ। ਸੋ ਬਾਕੀ ਜਿਹੜੇ ਵੀ ਕੇਅਰ ਕੰਪਨੀਆਂ ਆ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਸਪੋਂਸਰ ਕਰਨਾ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲਾਇਸੈਂਸ ਲੈ ਕੇ CQC ਨਾਲ ਰੈਗੂਲੇਟਡ ਹੋਣਾ ਪੈਂਦਾ ਹੈ, ਜੋ ਕਿ ਕੇਅਰ ਕੁਆਲਿਟੀ ਕਮਿਸ਼ਨ ਹੈਗੀ ਆ। ਉਹ ਇੱਕ ਆਰਗੇਨਾਈਜੇਸ਼ਨ ਹੈਗੀ, ਉਹਦੇ ਕਾਫੀ ਸ਼ਰਤਾਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਤਾਂ ਜਾ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਪੋਂਸਰ ਲਾਇਸੈਂਸ ਮਿਲੂਗਾ। ਇਹ ਤਾਂ ਹੈ ਜੀ ਕਿਉਂਕਿ ਕੁਛ ਸਪੋਂਸਰ ਕੰਪਨੀਆਂ ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਪਤਾ ਲੱਗਾ ਜੀ ਉਹ ਤਾਂ ਕੰਪਨੀ ਤਿੱਤਰ ਹੋ ਗਈ, ਘੰਟੇ ਨਹੀਂ ਹੈਗੇ ਉਹ ਤਾਂ ਫਰੋਡ ਨਿਕਲਿਆ ਬਹੁਤ। ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਤਕਰੀਬਨ ਫਰੋਡ ਬਹੁਤ ਨਿਕਲਿਆ। ਹਰ ਦੂਏ ਤੀਏ ਬੰਦੇ ਨਾਲ ਜੋ ਇੰਡੀਆ ਤੋਂ ਆਉਂਦਾ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਇਹੀ ਫਰੋਡ ਹੋ ਰਿਹਾ। ਅਤੇ ਪੈਸੇ ਰੱਖ ਲਏ ਜੀ 2 ਮਹੀਨਿਆਂ ਬਾਅਦ ਵੀਜ਼ਾ ਕੈਂਸਲ, 2 ਮਹੀਨਿਆਂ ਬਾਅਦ ਵੀਜ਼ਾ ਕੈਂਸਲ ਜੀ। ਕੰਪਨੀ ਹੈ ਨਹੀਂ ਜੀ, ਘੰਟੇ ਹੈ ਨਹੀਂ, ਤੈਨੂੰ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ। ਐਕਚੁਅਲੀ ਇਹ ਜ਼ਿਆਦਾ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਹੋ ਰਹੇ ਜਿਹੜੇ ਜੁਗਾੜੀ ਆ, ਜੁਗਾੜ ਭਾਲਦੇ ਸੀ ਇੰਗਲੈਂਡ ਆਉਣ ਨੂੰ। ਸੋ ਜਿੱਦਾਂ ਦਾ ਤੁਸੀਂ ਜੁਗਾੜ ਭਾਲਦੇ ਆ, ਮਾਂ ਮੋਟ ਭਾਲਦੇ, ਅਗਲੇ ਨੇ ਉੱਦਾਂ ਹੀ ਧਰ ਕੇ ਦੇ ਦਿੱਤੇ ਮੁਹਰੇ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਐਂਟਰੀ ਚਾਹੀਦੀ ਸੀ, ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਨਹੀਂ ਸੀਗਾ ਤੁਹਾਨੂੰ। ਆਪਾਂ ਸੁਪਨਾ ਕਿੱਦਾਂ ਲੈ ਲਈਦਾ ਜੀ ਕਿ ਬਿਨਾਂ ਕੰਮ ਜਾਣੇ, ਬਿਨਾਂ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਤੋਂ ਸਾਨੂੰ ਕੋਈ ਇੰਗਲੈਂਡ ਦੀ ਜੈਨੂਇਨ ਕੰਪਨੀ 5 ਸਾਲ ਜੋਬ ਦੇਣ ਲਈ ਰਾਜੀ ਹੋ ਜਾਊ। ਇੱਦਾਂ ਤਾਂ ਕੋਈ ਇੰਡੀਆ ਵਿੱਚ ਵੀ ਨਹੀਂ ਜੋਬ ਦਿੰਦਾ। ਜੇ ਇੰਡੀਆ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜੋਬ ਦੇਣੀ ਹੋਵੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੰਮ ਕਰਾ ਕੇ ਤਾਂ ਦੇਖੂਗਾ, ਮੇਕ ਸ਼ੋਰ ਕਰੂਗਾ ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਹੈਗਾ। ਸੋ ਜਿੱਦਾਂ ਦੀ ਤੁਸੀਂ ਉਹ ਐਂਟਰੀ ਜੁਗਾੜ ਭਾਲਦੇ ਸੀ ਉੱਦਾਂ ਦੇ ਅਗਲੇ ਨੇ 2 ਮਹੀਨਿਆਂ ਲਈ ਦੇ ਦਿੱਤਾ। ਤੁਸੀਂ ਸੋਚਿਆ ਕਿ ਸਾਡਾ 5 ਸਾਲ ਦਾ ਵੀਜ਼ਾ ਲੱਗ ਗਿਆ ਜੀ, ਇਹ ਵਾਰੇ ਹੀ ਨਿਆਰੇ, ਅਤੇ ਉਹ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕਰਤਾ ਬੰਦ ਜੀ। ਬਾਕੀ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਰੂਪ ਹੀ ਹੋਰ ਦੇ ਦਿੱਤਾ ਕਿ ਜੀ ਓਪਨ ਵਰਕ ਪਰਮਿਟ ਆ, ਓਪਨ ਵਰਕ ਪਰਮਿਟ ਵਰਗੀ ਤਾਂ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ, ਹੈ ਹੀ ਨਹੀਂ। ਵਰਕ ਪਰਮਿਟ ਤਾਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਕੰਪਨੀ ਨਾਲ ਟਾਈਡ ਹੁੰਦਾ, ਤਾਂ ਉਸੇ ਕੰਪਨੀ ਨਾਲ ਕੰਮ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਚਲੋ ਜੀ ਡਿਪੈਂਡੈਂਟ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਝਾੜ ਦਿੱਤਾ, ਕੰਮ ਕਰ ਦਿੱਤਾ। ਫਿਰ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਜੀ ਜਿਹੜੇ ਨੌਨ ਕੇਅਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ
ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਸ ਵੇਲੇ ਮਿਨੀਮਮ ਸੈਲਰੀ 26,200 ਦੇਣੀ ਪੈਂਦੀ ਹੈ। ਉਹ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਚੱਕਤੀ ਇੱਕਦਮ 38,700 ਕਰਤੀ। ਸੋ 38,700 ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕਰ ਦਿੱਤੀ। ਜੇ ਮਿਨੀਮਮ ਸੈਲਰੀ ਕਿਸੇ ਕੰਪਨੀ ਨੇ ਮੰਗਾਉਣਾ ਕਿਸੇ ਵਰਕਰ ਨੂੰ ਤਾਂ ਇੰਨੀ ਮਿਨੀਮਮ ਦੇਣੀ ਪੈਣੀ ਆ। 5 ਸਾਲਾਂ 'ਚ 2 ਲੱਖ ਪਾਉਂਡ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਤਕਰੀਬਨ। ਹੁਣ ਕਿਹੜੀ ਕੰਪਨੀ ਤੁਹਾਡੇ ਤੇ 2 ਲੱਖ ਪਾਉਂਡ ਝਾੜੂਗੀ 5 ਸਾਲ ਦੇ ਵਿੱਚ? ਸੋ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਜੋ ਹੈਗਾ ਸਿਸਟਮ ਟਾਈਟ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਹੈਗੀ ਆ। ਸੋ ਈਵਨ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਸ਼ੈਫ ਮੰਗਾਉਣਾ ਰੈਸਟੋਰੈਂਟ ਲਈ, you'll have to pay him 38,700. If you want to bring a manager for your company, you'll have to pay him 38,700. At the moment, you're only paying him 26,200. So ਉਹ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਚੱਕ ਦਿੱਤਾ to prevent abuse of the system. ਫਿਰ ਜੀ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਜੋ ਹੈਗਾ ਸ਼ੋਰਟੇਜ ਆਕੂਪੇਸ਼ਨ ਲਿਸਟ ਹੈਗੀ ਆ, ਉਹ 'ਤੇ ਲਿਸਟ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਜੀ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਜੋਬਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਡਿਮਾਂਡ ਆ ਉਹਨੂੰ ਰਿਵਿਊ ਕਰਨਾ, ਅਤੇ ਜਿਹਦੇ ਉਹਦੇ 'ਚ ਸੈਲਰੀ ਦੀ ਸ਼ੋਰਟੇਜ ਸੀਗੀ, ਘਾਟ ਸੀਗੀ, ਉਹ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕੈਂਸਲ ਕਰਤੀ 20% ਦੀ। ਸੋ ਜੇ ਸ਼ੋਰਟੇਜ ਆਕੂਪੇਸ਼ਨ ਲਿਸਟ 'ਤੇ ਵੀ ਆਪਾਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਸੱਦਣਾ ਤਾਂ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਫੁੱਲ ਸੈਲਰੀ ਦੇਣੀ ਪੈਂਦੀ ਆ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਰਾਇਤ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ ਕੋਈ। ਰਾਈਟ, ਆਹ ਹੁਣ ਜੋ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਪਟਾਕਾ ਪਾਇਆ ਜੀ ਮੇਨ, ਆਹ ਹੁਣ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਹੌਲ ਪੈ ਬਣਾ। ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਆਪਾਂ ਫੋਰਨ ਤੋਂ ਸਪਾਊਸ ਬਣਾਉਣਾ ਬ੍ਰਿਟਿਸ਼ ਲੋਕਾਂ ਨੇ, ਅੱਗੇ ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ 18,600 ਕਮਾਉਣੇ ਪੈਂਦੇ ਸੀ ਨਾ, ਹੁਣ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਉਹ ਮੋਰ ਦੈਨ ਡਬਲ ਕਰਤਾ, 38,700 ਕਰਤਾ। ਸੋ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਇੰਡੀਆ ਮੁੰਡਾ ਵਿਆਹੁਣਾ ਜਾਂ ਕੁੜੀ ਵਿਆਹੁਣੀ ਆ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਪੇ ਜਾਂ ਪ੍ਰੋਫਿਟ 38,700 ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਹੁਣ ਮਰ ਕੇ ਤਾਂ ਸਾਡੀਆਂ ਬੀਬੀਆਂ 2 ਜੋਬਾਂ ਕਰਕੇ ਤੇ 18,600 ਕਰਦੀ ਸੀ। ਅਤੇ ਭਾਅ ਜੀ ਮੈਂ 2 ਜੋਬਾਂ ਕੀਤੀਆਂ ਆ, ਦੇਖੋ ਮੈਂ 20 ਘੰਟੇ ਇੱਥੇ ਕਰਦੀ ਹਾਂ, ਮੈਂ 30 ਘੰਟੇ ਇੱਥੇ ਕਰਦੀ ਹਾਂ, ਅਤੇ ਮੇਰੇ 18,610 ਪਾਉਂਡ ਹੋ ਗਏ, ਤਾਂ ਹੁਣ ਮੈਂ ਮੰਗਾ ਸਕਦੀ ਹਾਂ? ਉਹ ਜੀ ਦਿਨ ਗਏ। ਹੁਣ ਜੀ ਭਾਵੇਂ 2 ਜੋਬਾਂ ਕਰੋ, 10 ਜੋਬਾਂ ਕਰੋ, 1 ਜੋਬ ਕਰੋ, 38,700। ਬਹੁਤਿਆਂ ਦੇ ਫੈਮਲੀਆਂ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਪੈਣੀ ਆ। ਅਤੇ ਜਿਹੜੇ ਹੁਣ ਇੰਡੀਆ 'ਚ ਬੈਠੇ ਆ ਸੋਚਦੇ ਕਿ ਆਪਾਂ ਵਲੈਤੀਆਂ ਨਾਲ ਵਿਆਹ ਕਰੂੰਗੇ, ਹੈ ਨਾ, ਉਹ ਪਹਿਲਾਂ ਚੈੱਕ ਕਰ ਲਿਓ ਉਹਨਾਂ ਦੇ P60 ਅਤੇ ਪੇ ਸਲਿੱਪਾਂ। ਅੱਗੇ ਤਾਂ ਕੁੰਡਲੀ ਦੇਖਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ ਨਾ ਕਿ ਕੁੰਡਲੀ ਮਿਲਦੀ ਆ ਕਾਕੇ ਦੀ ਤਾਂ ਮੁੰਡੇ ਦੀ, ਦੇਖੀਏ ਉਹ ਲੁੱਕ ਮੈਚਿੰਗ ਹੋਰੋਸਕੋਪ। ਹੁਣ ਨਹੀਂ, ਹੁਣ ਪਹਿਲਾਂ ਸਿੱਧਾ P60 ਮੰਗਿਓ। You come from England, you give me the P60 please. Then we see whether to marry a girl or boy to you. If they're not earning that much, they're going to be in trouble and no marriage. So ਐਵੇਂ ਨਾ ਕਿਤੇ ਵਿਆਹ ਕਰਾ ਕੇ ਫਸ ਜਿਓ, ਨਹੀਂ ਤਾਂ 2-2 3-3 ਸਾਲ ਤੁਸੀਂ ਲਟਕੇ ਜਾਣਾ, ਹੈ ਨਾ, ਤਾਂ ਤੁਹਾਡੀ WhatsApp ਰਿਲੇਸ਼ਨਸ਼ਿਪ ਬਣ ਕੇ ਬਹਿ ਜਾਣਾ ਜੋ ਇੱਦਾਂ ਹੁੰਦੀ ਆ। ਹੈਲੋ ਜੀ, ਕਿੱਦਾਂ ਜੀ? ਹਾਂਜੀ, ਰੋਟੀ ਖਾ ਲਈ? ਹਾਂਜੀ, ਓਕੇ ਜੀ, ਦਿਨ ਵਧੀਆ ਸੀ? ਹਾਂਜੀ, ਓਕੇ ਜੀ, ਬਾਏ, ਓਕੇ ਬਾਏ। That's your married life is going to end up like that. So make sure you're earning 38,700. ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਵਿਆਹ ਕਰਨ ਜਾ ਰਹੇ ਆ, any people who are going to get married abroad, yeah? If you're not earning 38,700, don't get married yet. It's very simple. Because what's going to happen is after you get married, you're going to get a phone call every day from your spouse. And one of the questions, if not the first, second, third one is, are we ready to apply for my visa? Mera visa apply ho you? And if it hasn't, and say 3-4 mahine lang jande, what you're going to get is, ਆ ਜੀ ਫਲਾਨਿਆਂ ਨੇ ਸਾਡੇ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਵਿਆਹ ਕੀਤਾ ਸੀ, ਉਹ ਚੱਲ ਵੀ ਗਿਆ ਇੰਗਲੈਂਡ, ਅਤੇ ਤੇਰੀਆਂ ਹਾਲੇ ਪੇ ਸਲਿੱਪਾਂ ਨਹੀਂ ਹੋਈਆਂ, ਅਤੇ ਤੂੰ ਹਾਲੇ ਮੈਨੂੰ ਮੰਗਾਇਆ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਟੈਸਟ ਵੀ ਮੇਰਾ ਐਕਸਪਾਇਰ ਹੋਣ ਨੂੰ ਫਿਰਦਾ, ਤੂੰ ਮੈਨੂੰ ਹਾਲੇ ਮੰਗਾਇਆ ਨਹੀਂ। ਐਂਡ ਯੂ ਗੋਇੰ ਟੂ ਗੈਟ ਦੈਟ ਹੈਡੇਕ every day to a stage where you don't even want to pick up the phone. That's what it's going to reach. ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਫੋਨ ਚੱਕਣੋਂ ਕਹਿੰਦੇ ਨਹੀਂ, ਛੱਡੋ ਯਾਰ ਆਪਾਂ ਚੱਕਣਾ ਨਹੀਂ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਦਾਂ ਦਿਮਾਗ ਖਾ ਲੈਣਾ। ਸੋ ਇੰਡੀਆ ਵਾਲੇ ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਹੈ, ਵਿਆਹ ਕਰਕੇ ਕਹਿੰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਆ ਕਿ ਸਾਡੇ ਮੁਲਕਾਂ ਵਾਲੇ ਦੇਸੀ ਕਿ ਨਾਲ ਹੀ ਲੈ ਜਾ ਇਹਨੂੰ, ਟੈਚੀ 'ਚ ਬਣ ਕੇ ਲੈ ਜਾ, ਨਾਲ ਲੈ ਜਾ, ਇਹ ਹੁਣ ਤੁਹਾਡੇ ਹੋ ਗਿਆ, ਤੁਹਾਡੀ ਹੋ ਗਈ ਕੁੜੀ, ਹੈ ਨਾ, ਤੁਸੀਂ ਲੈ ਜਾਓ ਇਹਨੂੰ ਨਾਲ। ਕੀ ਦੱਸੀਏ ਕਿ ਸਾਡਾ ਮੁੰਡਾ ਤਾਂ ਪੇ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ, ਤਾਂ ਪੇ ਕਿੱਥੋਂ ਲੈ ਕੇ ਆਈਏ? ਸੋ ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਪਲੀਜ਼ ਯੂ ਪੁੱਟ ਇਨ ਦ ਨੋਟ, ਐਂਡ ਨਾ ਰਿਸਕ ਲਓ, ਅਤੇ ਅਗਲਿਆਂ ਨੂੰ ਵੀ ਨਾ ਫੂਲ ਬਣਾਓ, ਤਾਂ ਆਪ ਬਣਾ ਬਣੋ, ਕਿ ਫਿਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪ੍ਰੋਬਲਮਸ ਪੈਂਦੇ ਆ ਕਿ ਉਹ ਕੇਸ ਪਾਉਂਦੇ ਆ ਤੁਹਾਡੇ ਖਿਲਾਫ ਕਿ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਧੋਖਾ ਹੋਇਆ, 420 ਕੀਤਾ, ਯੂ ਗੈਟ ਇਨਟੂ ਆਲ ਦਿਸ ਸੋਰਟ ਰੈਲਮਸ। ਸੋ ਆਪਾਂ ਨਾ ਕਰੀਏ, ਬਟ ਦੈਟਸ ਅ ਬਿਗ ਸ਼ੌਕ। ਸੋ ਇਹ ਤੇ ਜੀ ਇਹ ਸਾਰੀਆਂ ਚੇਂਜਿਸ ਜੋ ਹੈਗੀਆਂ ਸਪਰਿੰਗ ਤੋਂ ਆਉਣੀਆਂ। ਹੁਣ ਸਪਰਿੰਗ ਦਾ ਮਤਲਬ ਮਾਰਚ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦਾ, ਫਰਵਰੀ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦਾ, ਅਪ੍ਰੈਲ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦਾ। ਸੋ ਹਾਲੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਡੇਟ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤੀ, ਪਰ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕਰਨਾ ਮਈ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਆ, ਬਿਕੋਜ਼ ਮਈ 'ਚ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਸ਼ਾਇਦ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਹੋਵੇ ਜਾਂ ਨਵੰਬਰ 'ਚ ਹੋਵੇ। ਸੋ ਇਹ ਹੁਣ ਲੱਗੇ ਹੋ ਆ ਜੀ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਦੁਆਲੇ ਹੋਣ। ਇੱਕ ਹੋਰ ਇਹਨਾਂ ਦੀ 5 ਪੁਆਇੰਟ ਪਲਾਨ ਦਾ ਅਖੀਰਲਾ ਪਲਾਨ, ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਹਾਲੇ ਬੇਹੋਸ਼ ਨਹੀਂ ਹੋਏ, ਗਸੀ ਪਈ ਨਹੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ, ਐਂਡ ਯੂ ਸਟਿਲ ਵਾਚਿੰਗ, ਸੋ ਦੈਨ 5ਵਾਂ ਪੁਆਇੰਟ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਲਓ। 5ਵਾਂ ਪੁਆਇੰਟ ਇਹ ਆ ਜੀ ਕਿ ਜਿਹੜਾ PSW ਇਹ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਸੀਗੇ, ਰੀਇੰਟਰੋਡਿਊਸ ਕੀਤਾ ਸੀ ਕੁਛ ਸਾਲ ਪਹਿਲਾਂ, ਕਿ ਪਹਿਲਾਂ ਸੁਣਦਾ ਨਹੀਂ ਸੀ ਨਾ, ਇਹ ਫਿਰ ਦੇਖ ਰਹੇ ਕਿ ਆਪਾਂ ਇਹਨੂੰ ਸਕ੍ਰੈਪ ਕਰੀਏ ਤਾਂ ਕਿ ਸਟੂਡੈਂਟ ਆਏ, ਪੜ੍ਹੇ, ਜਾਏ ਇੱਥੋਂ। ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਹੜੇ ਸਟੂਡੈਂਟ ਇੱਥੇ ਰਹਿ ਰਹੇ PSW ਦੇ ਵਿੱਚ,
ਤੇ ਉਹ ਨਾ ਇੱਥੇ ਰਹਿਣ। ਹੁਣ ਇਹ ਚੇਂਜਿਸ ਨਾ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਐਸਟੀਮੇਟ ਕੀਤਾ ਕਿ ਜੀ 3 ਲੱਖ ਬੰਦਾ ਘੱਟ ਜੂਗਾ ਇੱਥੇ ਆਉਣਾ। ਸੋ ਦੈਟਸ ਵਾਟ ਦ ਐਸਟੀਮੇਸ਼ਨ ਇਜ਼। ਬਟ ਇਹਨਾਂ ਦੇ 7.5 ਲੱਖ ਦੇ ਫਿਗਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਯੂਕਰੇਨੀਅਨ ਵੀ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ 2 ਲੱਖ ਯੂਕਰੇਨੀਅਨ ਬਾੜੇ ਹੋ, ਹਾਂਗਕੌਂਗ ਤੋਂ ਬਾੜੇ ਜਿਹੜੇ, ਉਹ ਵੀ ਵੇਚਿਆ, ਤਾਂ ਹੀ ਐਤਕੀ ਫਿਗਰਸ ਕਾਫੀ ਹਾਈ ਸੀਗੇ। ਸੋ ਉਹ ਵੀ ਨਿਕਲ ਜਾਣੇ ਨੈਕਸਟ ਈਅਰ, ਯੂਕਰੇਨੀਅਨ ਹਾਂਗਕੌਂਗ ਵਾਲੇ ਵੀ ਨਿਕਲ ਜਾਣੇ, ਆਹ ਵੀ ਚੇਂਜਸ ਹੋ ਜਾਣੇ ਆ, ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਫਿਗਰਸ ਬਹੁਤ ਥੱਲੇ ਆ ਜਾਣੇ, ਇੱਥੇ ਤੱਕ ਹੀ ਰੱਖਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ। ਸੋ ਆਹ ਹੈ ਜੀ ਜੋ ਮੇਜਰ ਅਨਾਊਂਸਿੰਗ ਜੋ ਹੈਗੀ ਆ, ਇਟਸ ਅ ਵੈਰੀ ਬਿਗ ਥਿੰਗ ਐਂਡ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਪਟਾਕਾ ਆ ਜੀ ਪਿਆ ਜੋ ਹੈਗਾ ਆ, ਐਂਡ ਬਹੁਤ ਜੋ ਹੈਗਾ ਡਰੈਸਟਿਕ ਚੇਂਜਿਸ ਹੈਗੀ ਆ, ਔਰ ਇਹਨੂੰ ਕੁਛ ਨਾ ਕੁਛ ਕਰਨਾ ਪੈਣਾ ਸੀ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ। ਸੋ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਵਾਈ ਹੀ ਇਜ਼ ਡਨ ਦਿਸ। ਸੋ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਮੈਂ ਕੁਛ ਨਾ ਕੁਛ ਕਰਾਂ, ਬਿਕੋਜ਼ ਅਗਲੇ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਜੋ ਐਸਟੀਮੇਟ ਸਾਰੇ ਪੋਲ ਦੱਸ ਰਹੇ ਆ ਕਿ ਕੰਜ਼ਰਵੇਟਿਵ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਦੀ ਪਿਟਾਈ ਬਹੁਤ ਹੋਣੀ ਹੈ। ਇਹ ਰੌਲਾ ਬਹੁਤ ਪਾਉਂਦੇ ਆ ਜੀ ਕਿ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਬੈਡ ਆ, ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਬੈਡ ਆ। ਫਿਰ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੁੱਛੇ ਮੇਰੇ ਮਾਮਿਆਂ ਨੂੰ, ਪਿਛਲੇ 13 ਸਾਲ ਤੋਂ ਕੌਣ ਇੰਚਾਰਜ ਆ ਇਸ ਮੁਲਕ ਦਾ? ਕੰਜ਼ਰਵੇਟਿਵ ਪਾਰਟੀ ਆ। ਸੋ ਇਹਨਾਂ ਕੋਲ ਸਾਰਾ 13 ਸਾਲ ਸੀ ਆ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਦਾ ਕਸਮਾਨ ਸੌਟ ਆਊਟ ਕਰਨ ਨੂੰ, ਅਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ। ਅਤੇ ਇਹਨਾਂ ਕਰਕੇ ਹੀ ਜੋ ਸਾਰਾ ਬੈਕਲੌਗ ਆ, ਸਾਰੇ ਡਿਲੇਜ਼ ਆ, ਸਾਰੇ ਜੋ ਪ੍ਰੋਬਲਮਸ ਆ, ਇਹਨਾਂ ਕਰਕੇ ਹੀ ਆਏ ਹੋ ਆ। ਤਾਂ ਹੁਣ ਇਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਣ ਦੇ ਨਹੀਂ ਇਮੀਗ੍ਰੈਂਟ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵੱਧ ਗਏ ਜੀ, ਅਤੇ ਸਾਡਾ ਬੱਸ ਨਹੀਂ ਚੱਲਿਆ, ਪੇਸ਼ ਨਹੀਂ ਚੱਲੀ। ਹੁਣ ਇਹਨਾਂ 'ਤੇ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਆਈ ਕਿ ਤੁਹਾਡਾ ਕਸਮਾਨ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਆਪ ਸੌਟ ਆਊਟ ਕਰੋ। ਸੋ ਦੇ ਹੈਵ ਟੂ ਸੂਟ ਅਰਾਊਂਡ ਮੈਸਾ। ਐਂਡ ਅੱਗੇ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਆ ਰਹੀ ਆ, ਜੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਪਬਲਿਕ ਨੂੰ ਦਿਖਾਲਿਆ ਨਹੀਂ ਕਿ ਜੀ ਕਿ ਆਪਾਂ ਕੁਛ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਅਤੇ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਤਾਂ ਇੰਨੀ ਪਿਟਾਈ ਹੋਣੀ ਕਿ ਹੋ ਸਕਦਾ ਅਗਲੇ 10-12 ਸਾਲ ਤੱਕ ਇਹ ਨਾ ਆਉਣ। ਸੋ ਜਿੱਦਾਂ ਕਾਂਗਰਸ ਨਾਲ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਇਸ ਵੇਲੇ। ਸੋ ਇਟਸ ਵੈਰੀ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਕਿ ਦੈਟ ਥੀਸ ਪੀਪਲ ਡੂ ਸਮਥਿੰਗ ਬਿਫੋਰ ਦੀ ਇਲੈਕਸ਼ਨ। ਐਂਡ ਵਾਈ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ? ਰਾਈਟ, ਬਿਕੋਜ਼ ਰੀਸੈਂਟ ਪੋਲਿੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਸਰਵਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਬ੍ਰਿਟਿਸ਼ ਪਬਲਿਕ ਨੂੰ ਨੰਬਰ 1 ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਜੋ ਇਸ ਵੇਲੇ ਹੈਗੀ ਆ ਇਸ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਨਾਲ ਆ। ਸੋ ਇਸ ਵੇਲੇ UK ਦਾ ਮੂਡ ਜੋ ਹੈਗਾ ਬੜਾ ਐਂਟੀ ਇਮੀਗ੍ਰੈਂਟ ਆ। ਇਸ ਵੇਲੇ ਨਹੀਂ, ਜਦ ਦਾ ਬ੍ਰੈਗਜ਼ਿਟ ਹੋਇਆ ਜਦ ਦਾ ਹੀ ਆ। ਇਨਫੈਕਟ ਬ੍ਰੈਗਜ਼ਿਟ ਦਾ ਵਨ ਆਫ ਦ ਟੌਪ 3 ਕਾਰਨ ਹੋਣ ਦਾ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਹੀ ਸੀਗਾ। ਸੋ ਇਸ ਹੱਦ ਤੱਕ ਕਿ ਈਵਨ ਆਪਣੇ ਬੰਦੇ ਵੀ ਅੱਕੇ ਹੋ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਦੇ ਨਾਲ। ਸੋ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਗਲਤ ਪ੍ਰਯੋਗ ਕਰਦੇ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਦਾ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵਧਾਈਆਂ ਦਈਏ ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਕਾਰਨ ਜੀ ਸਹੀ ਵੀ ਰਗੜੇ ਗਏ। ਸੋ ਮੈਂ ਤਾਂ ਹੁਣ ਕਦ ਦਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਰੌਲਾ ਪਾਉਣਾ ਕਿ ਜੀ ਨਾ ਕਰੋ ਨਾ ਕਰੋ ਨਾ ਕਰੋ, ਪਰ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੀ ਸੁਣਦੇ ਆ। ਹੁਣ ਇਹ ਜਦੋਂ ਕਾਨੂੰਨ ਕਸ ਹੁੰਦੇ ਸਾਰਿਆਂ ਲਈ ਕਸ ਹੋ ਗਏ ਨਾ, ਅਤੇ ਹੁਣ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਪੈਣੀ ਹੈ ਇਹ। ਹੁਣ ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ 'ਤੇ ਤਰਸ ਆਉਂਦਾ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਅੱਗੇ 18,600 ਮਰ ਕੇ ਕਮਾਉਣਾ ਸੀ, ਅਤੇ ਹੁਣ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ 38,700 ਕਰਨਾ ਪੈਣਾ, ਮੋਰ ਦੈਨ ਡਬਲ। ਦੈਟ ਇਜ਼ ਰੀਅਲੀ shocking. Not even I thought that was on the cards. But ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਿਛਲੇ ਹਫ਼ਤੇ ਵਾਰਨ ਤਾਂ ਕੀਤਾ ਸੀਗਾ। ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਲੇਟੈਸਟ YouTube ਵੀਡੀਓ 'ਚ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹਫ਼ਤਾ ਹੀ ਪਹਿਲਾਂ ਵਾਰਨ ਕੀਤਾ ਸੀ ਕਿ ਜੀ ਆਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਆ ਰਹੀਆਂ ਆ ਤਾਂ ਬਚ ਕੇ ਰਹੋ। ਐਂਡ ਉਹੀ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਮੇਰਾ ਹੀ ਵੀਡੀਓ ਦੇਖ ਕੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕਾਨੂੰਨ ਨਾਲੇ ਕਿ ਹਰਜਾਪ ਠੀਕ ਹੈ, ਸਾਨੂੰ ਆਈਡੀਆ ਹੀ ਦੇ ਦਿੱਤੇ ਸਾਰੇ। ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਅਗਲੇ ਹਫ਼ਤਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਠਹਿਰੇ ਮੇਰੇ ਮਾਮੇ, ਫਰਾਈਡੇ ਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਸੀ ਤੁਹਾਨੂੰ, ਕੱਲ੍ਹ ਦੱਸ ਗਏ ਹੈ ਨਾ। ਸੋ ਇਹ ਸੋਮਵਾਰ ਨੂੰ ਦੱਸ ਗਏ। ਸੋ ਹੁਣ ਕੀ ਕਰੀਏ ਜੀ, ਆਪਾਂ ਤਾਂ ਆਪ ਦੁਖੀ ਹਾਂ, ਅਤੇ ਸਾਡਾ ਤਾਂ ਕੰਮ ਹੀ ਨਹੀਂ ਰਹਿ ਪਾਣਾ ਇਸ ਭਾਅ। ਕੋਈ ਵੀਜ਼ਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਰਹਿ ਗਿਆ ਲਵਾਉਣ ਨੂੰ। ਅਪੀਲਾਂ ਤਾਂ ਗਈਆਂ, ਵਰਕਿੰਗ ਹੋਲੀਡੇ ਤਾਂ ਗਏ, ਸਟੂਡੈਂਟ ਡਿਪੈਂਡੈਂਟ ਤਾਂ ਗਏ, ਵਰਕ ਪਰਮਿਟ ਡਿਪੈਂਡੈਂਟ ਤਾਂ ਗਏ, ਰਹਿ ਕੀ ਗਿਆ PSW ਤਾਂ ਚੱਲ ਜਾਣਾ। ਅਤੇ ਮੇਰੇ ਲਈ ਜੇ ਕੋਈ ਜੋਬ ਹੋਵੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਤਾਂ ਦੱਸਿਓ। ਵੈਸੇ ਮੈਂ ਵਿੰਡੋ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਪਾ ਲੈਂਦਾ ਆ, ਬਿਗ ਮੈਕ ਵੀ ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਬਣਾਉਣਾ। 3 ਸਾਲ ਮੈਂ ਮੈਕਡੋਨਲਡ 'ਚ ਕੰਮ ਕੀਤਾ, ਬੜਾ ਲੱਦ ਕੇ ਜੀ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਖਿਲਾਇਆ ਮੈਂ। ਮੇਰੇ ਵਰਗਾ ਕੋਈ ਚਿਪਸ ਨਹੀਂ ਬਣਾਉਂਦਾ ਜੋ ਮੈਂ ਬਣਾ ਸਕਦਾ ਹਾਂ। ਸੋ ਪਲੀਜ਼, ਆਈ ਹੈਵ ਦਾ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ, ਯੂ ਹਾਇਰ ਮੀ ਸ਼ੈਫ। ਨਾਲੇ ਮੈਂ 38,700 ਬਣਾ ਲਊਂਗਾ। ਆਪਾਂ 30 'ਚ ਹੀ ਗੱਲ ਮੁਕਾ ਲਵਾਂਗੇ, ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ। ਕਬਾਬ ਮੈਂ ਬਥੇਰੇ ਬਣਾ ਲਾਂ, ਵਿੱਚ ਹੀ ਆਪ ਖਾਈ ਜਾਣੇ ਮੈਂ। ਸੋ ਇਟਸ ਗੁੱਡ। ਪਰ ਸੀਰੀਅਸਲੀ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਅੰਡਰ ਦਾ 38,700। ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਦੇਣਾ, ਜਿਹੜਾ ਜੂਨੀਅਰ ਡਾਕਟਰ ਆ ਨਾ, ਨਵਾਂ ਡਾਕਟਰ ਬਣਦਾ, ਉਹਨੂੰ 32,500 ਮਿਲਦਾ। ਐਸ ਭਾਅ ਤਾਂ ਜੂਨੀਅਰ ਡਾਕਟਰ ਵੀ ਨਹੀਂ ਆਪਣੇ ਸਪਾਊਸ ਨੂੰ ਸੱਦ ਸਕਦੇ। ਸੋ ਇਟਸ ਕੁਆਇਟ ਅਮੇਜ਼ਿੰਗ what they've done. It's very shocking and it's very sort of extreme ਆਇਆ। ਹੁਣ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜੋ ਰਿਐਕਸ਼ਨਸ ਆਏ ਆ ਪਿਛਲੇ 5-6 ਦਿਨਾਂ ਦੇ ਰਿਐਕਸ਼ਨਸ ਜੋ ਹੈਗੇ ਆ, ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਪਾਰਟੀ ਦੇ MP ਤਾਂ ਹੋ ਗਏ ਖੁਸ਼ ਕਿ ਹਾਂ ਚੰਗਾ ਹੋਇਆ, ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਅੱਜ ਸਾਰੇ ਅਬਿਊਸ ਸਿਸਟਮ ਦੇ ਠਾਓਗੇ ਅਤੇ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਦੇ ਫਿਗਰਸ ਕਾਫੀ ਆਊਗੇ। ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਟੱਪਦੇ ਸੀਗੇ ਕਿ ਆਪਾਂ ਹੀ ਵਿਦਰੋਹ ਕਰ ਲੈਣਾ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਉਹ ਹੁਣ ਹੋ ਗਏ ਖੁਸ਼। ਉਹ ਤਾਂ ਬਹਿ ਗਏ ਝੱਗ ਅੰਗਰ, ਬਸ ਚਾਹ ਦੀ ਝੱਗ ਜਿਹੜੀ ਝੱਗ ਹੁੰਦੀ ਉਹਦੇ ਅੰਗਰ।
ਐ ਬਟ ਕੁਛ ਥੋਟ ਆਫ ਪੀਪਲ ਆ ਕਿ ਜੀ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਕੋਈ ਜ਼ਿਆਦਾ ਫਰਕ ਨਹੀਂ ਪੈਣਾ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਆ ਗਏ ਉਹ ਤਾਂ ਆ ਗਏ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੱਢਾਂਗੇ ਕਿੱਦਾਂ, ਅਤੇ ਬੈਕਲੌਗਸ ਤਾਂ ਪ੍ਰੋਬਲਮਸ ਤਾਂ ਉਹੀ ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹੁੰਦੀਆਂ ਹੈਗੀਆਂ। ਸੋ ਇਟਸ ਅ ਬਿਗ ਪ੍ਰੋਬਲਮ। ਕੇਅਰ ਇੰਡਸਟਰੀ ਵਾਲੇ ਤਾਂ ਮਾਰਦੇ ਮੱਥੇ 'ਤੇ ਹੱਥ, ਉਹ ਰੋਂਡੇ ਹੋ ਆ ਕਿ ਜੀ ਹੁਣ ਇੱਥੇ ਕੇਅਰਰ ਕੌਣ ਆਊਗਾ ਜੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਫੈਮਿਲੀ ਨਹੀਂ ਆ ਸਕਦੀ। ਅਤੇ ਜਿਹੜਾ ਇਹਨਾਂ ਨੇ 38,700 ਪਰ ਕੇਅਰ ਸੈਕਟਰ 'ਤੇ ਨਹੀਂ ਲਾਇਆ ਇਹਨਾਂ ਨੇ। ਸੋ ਕੇਅਰ ਸੈਕਟਰ 'ਤੇ ਸੈਲਰੀ ਉਹੀ ਹੋਊਗੀ ਜਦ ਤੱਕ ਇਹਨਾਂ ਦੇ 1,60,000 ਜੋ ਹੈਗੇ ਵੈਕੈਂਸੀ ਫੁੱਲ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ। ਮੈਂ ਗਰੰਟੀ ਕਰਦਾ, ਔਰ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਸੁਣ ਲਿਓ, ਹੁਣ ਜਦੋਂ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵੈਕੈਂਸੀ ਪੂਰੇ ਹੋ ਜੂਗੇ ਨਾ ਕੇਅਰ ਵਾਲੇ 1,60,000 'ਤੇ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਚੱਕ ਦੇਣਾ ਕਿ ਦੱਸ no more care workers needed, we're going to put salary to 38,700 ਬਿਕੋਜ਼ ਇਹ ਸਿਰਫ ਆਪਣਾ ਹੁਣ ਲੋਡ ਦੇਖ ਰਹੇ ਆ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਕੀ ਆ। ਐਕਚੁਅਲੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਇਹ ਆ, ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਜਣਾ ਆਉਣਾ ਵਰਕ ਪਰਮਿਟ 'ਤੇ, ਤੁਸੀਂ 3 ਜਣੇ ਲੈ ਕੇ ਆਉਣੇ ਆ, ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ ਦੀ ਸਿਸਟਮ 'ਤੇ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਪਾਉਣੇ ਆ। ਤੁਹਾਡੇ ਬੱਚੇ ਸਕੂਲ ਜਾਂਦੇ ਫ੍ਰੀ ਲਈ, ਸੋ ਉਹ ਸਕੂਲਾਂ ਦੇ ਪਲੇਸਿਸ ਘੱਟ ਜਾਂਦੇ ਆ। ਤੁਸੀਂ NHS ਵਗੈਰਾ ਯੂਜ਼ ਕਰਦੇ, ਠੀਕ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ NHS ਦੀ ਫੀ ਅਲੱਗ ਦਿੰਦੇ ਆ ਵਿਚ ਇਜ਼ ਓਕੇ, ਉਹ ਅੰਡਰਸਟੈਂਡੇਬਲ। ਸੋ ਉਹ ਆਰਗੂਮੈਂਟ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਟਿਕਦਾ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ। ਇਹ ਕਹਿੰਦੇ ਪਰ ਘਰਾਂ ਦੀ ਹਾਊਸਿੰਗ ਦੀ ਜਗ੍ਹਾ ਤੁਸੀਂ ਲੈ ਲੈਂਦੇ ਆ, ਘਰ ਹੀ ਨਹੀਂ ਇੱਥੇ, ਰੈਂਟ 'ਤੇ ਘਰ ਹੀ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦੇ। ਉਹ ਜੇ ਆਪਾਂ ਦੇਖਿਆ ਜਾਵੇ ਸਾਊਥ ਹਾਲ ਵਗੈਰਾ ਤਾਂ ਬਿਲਕੁਲ ਹੀ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦੇ। ਸਾਊਥ ਹਾਲ ਹੇਸ ਹੰਸਲੋ, ਆਪਾਂ ਐਸੀ ਏਰੀਏ 'ਚ ਰਹਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਘਰ ਲੱਗਦਾ ਨਹੀਂ ਰੈਂਟ 'ਤੇ ਤਾਂ ਜਾਂਦਾ ਨਹੀਂ, ਅਤੇ ਮਿਲਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ। ਤਾਂ ਕਿਰਾਏ ਇੰਨੇ ਵਧਾਏ ਹੋਏ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਬਿਕੋਜ਼ ਡਿਮਾਂਡ ਕਰਕੇ, ਐਂਡ ਅਗਲੇ ਵਧਾਉਣ ਕਿਉਂ ਨਾ। ਇੰਨੇ ਸਾਲ ਇੱਥੇ ਰਹੇ ਆ, ਘਰ ਬਣਾਏ, ਪ੍ਰੋਪਰਟੀ, ਸਭ ਤੋਂ ਬੈਸਟ ਪ੍ਰਾਈਸ ਲੈਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ। ਜੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਜ਼ਮੀਨ ਹੋਵੇ ਪਿੱਛੇ, ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਕਾਹਨੂੰ ਸਸਤੀ ਵੇਚਣ, ਹੈ ਨਾ। ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਬੈਸਟ ਭਾਅ 'ਤੇ ਵੇਚਣੀ ਆ, ਤਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਮਿਲਦਾ ਤਾਂ ਅਗਲੇ ਕਹਿੰਦੇ ਠੀਕ ਹੈ ਆਪਾਂ ਲਵਾਂਗੇ ਰੈਂਟ। ਔਰ ਕਸੂਰ ਇਹ ਆ ਆਪਣੇ ਦਾ, ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਇਹ ਆ ਹੁਣ ਆਪਣੇ ਬੰਦਿਆਂ ਦੀ ਫਿਰ ਕਸੂਰ ਆ ਕਿ ਜੇ ਤੁਹਾਡੀ ਯੂਨੀ ਨਿਊ ਕਾਸਲ ਆ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਨਿਊ ਕਾਸਲ ਜਾ ਕੇ ਰਹੋ, ਜੇ ਤੁਹਾਡੀ ਯੂਨੀ ਲੈਸਟਰ ਆ ਲੈਸਟਰ ਜਾ ਕੇ ਰਹੋ। ਸਾਊਥ ਹਾਲ ਰਹਿਣ ਦਾ ਕੀ ਮਤਲਬ ਹੈ ਜੇ ਤੁਹਾਡੀ ਯੂਨੀ ਨਹੀਂ ਲੱਗੇ ਹੈਗੀ, ਹੈ ਨਾ। ਹੁਣ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹੁੰਦੇ ਯੂਨੀ 'ਚ, ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਚੇਨਈ ਜਾ ਕੇ ਥੋੜ੍ਹੀ ਰਹਿਣਾ ਸੀ। ਸੋ ਇਹ ਸਿਰਫ ਇੰਗਲੈਂਡ 'ਚ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਤੁਸੀਂ ਕਿੱਦਾਂ ਸੋਚ ਲਿਆ ਕਿ ਆਪਾਂ ਯੂਨੀ ਪਾਸ ਵੀ ਹੋ ਜਾਵਾਂਗੇ 200 ਮੀਲ ਦੂਰ ਰਹਿ ਕੇ ਯੂਨੀ ਤੋਂ। ਆਪਾਂ ਵੀ ਯੂਨੀ ਗਏ, ਆਪਾਂ ਤਾਂ ਇੰਨੇ ਦੂਰ ਰਹੇ ਨਹੀਂ, ਆਪਾਂ ਤਾਂ ਉੱਥੇ ਹੀ ਰਹੇ ਜਿੱਥੇ ਯੂਨੀ ਸੀ। ਸੋ ਜੀ ਆਹ ਕਰਕੇ ਆ ਫਰੋਡ ਜਿਹੜੇ ਤੁਸੀਂ ਕੀਤੇ ਨਾ, ਫਰੋਟੀਆਂ ਹੀ ਮਾਰੀਆਂ, ਉਹਦੇ ਕਰਕੇ ਸਿਸਟਮ ਜੋ ਹੈਗੀ ਆ ਟਾਈਟ ਹੋ ਗਿਆ। ਸੋ ਟਾਈਟ ਹੋ ਗਿਆ ਜੀ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸਿਸਟਮ। ਦੈਟਸ ਦ ਰੀਜ਼ਨ, ਦੈਟਸ ਐਨ ਇਸ਼ੂ ਵਾਈ ਥਿੰਗਸ ਆਰ ਗੈਟਿੰਗ ਰੀਅਲੀ ਬੈਡ। ਐਂਡ ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਜਗ੍ਹਾ ਜਦੋਂ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਪਾ ਦਿੰਦੇ ਆ ਲੰਡਨ ਦੇ ਉੱਤੇ ਹਾਊਸਿੰਗ ਦਾ ਜਾਂ ਬਰਮਿੰਘਮ ਦੇ ਉੱਤੇ ਹਾਊਸਿੰਗ ਦਾ, ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਬਰਮਿੰਘਮ ਜਾ ਰਹੇ ਆ, ਹੁਣ ਇੰਨਾ ਤੁਸੀਂ ਹਾਊਸਿੰਗ 'ਤੇ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਪਾਈ ਹੋਆ। ਅੱਗੇ ਬਰਮਿੰਘਮ ਵਿੱਚ 450 ਨੂੰ ਰੈਂਟ ਮਿਲ ਜਾਂਦਾ ਸੀ ਘਰ 'ਤੇ, ਪੂਰਾ ਘਰ ਰੈਂਟ 'ਤੇ। ਉਹੀ ਘਰ ਹੁਣ 900 ਨੂੰ ਜਾ ਰਿਹਾ। ਵੈਸਟ ਬ੍ਰੌਮ ਵਿੱਚ ਘਰ ਲੈਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੋ, 900 300 ਪਾਉਂਡ ਨੂੰ ਕਮਰਾ ਜਾ ਰਿਹਾ, 3 ਬੈਡਰੂਮ ਵਾਲਾ ਘਰ 900 ਨੂੰ, ਅੱਗੇ 450 ਨੂੰ ਮਿਲਦਾ ਸੀ। ਸੋ ਤੁਸੀਂ ਆਹ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਖੁਦ ਪਾ ਰਹੇ ਹੋ, ਤੁਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਜਬੂਰ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਕਿ ਜੀ ਸਾਡੇ ਜੋ ਹੱਕ ਆ ਕੱਟੋ, ਸਿਰਫ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀ ਅਕਲ ਨਹੀਂ ਵਰਤਦੇ, ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਲਾਲਚ ਨੂੰ ਬੈਠੇ ਆ। ਫਿਰ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਜੋੜੇ ਆਏ ਹੋ ਆ ਸਾਰੇ ਸਾਊਥ ਹਾਲ ਦੇਖੋ, ਸਲੋ ਹੇਸ ਬਰਮਿੰਘਮ, ਚੂੜੇ ਵਾਲੀ ਜਾ, ਕੋਈ ਚੂੜੇ ਵਾਲੀ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਮਿਲਦੀ ਆ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋਈ। ਹਰ ਨੇ ਚੂੜਾ ਪਾਇਆ, ਚੂੜਾ ਪਾਇਆ, ਚੂੜਾ ਪਾਇਆ। ਜਦੋਂ ਪੁੱਛੀ ਦਾ ਪ੍ਰਾਹੁਣਾ ਕਿੱਥੇ ਆ, ਜੀ ਉਹ ਤਾਂ ਕੰਟਰੈਕਟ ਮੈਰਿਜ 'ਤੇ ਸੀਗਾ, ਉਹ ਤਾਂ ਮੇਰੇ ਕਾਨੂੰਨ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਰਹਿੰਦਾ। ਤਾਂ ਮੈਰਿਜ ਤੁਹਾਡੀ ਫੇਕ ਆ, ਚੂੜਾ ਅਸਲੀ ਪਾਇਆ, ਤਾਂ ਉਹਨੂੰ ਤਾਂ ਲਾ ਲਓ, ਹੈ ਨਾ। ਸੋ ਆਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਤੁਸੀਂ ਕਾਨੂੰਨ ਇੱਦਾਂ ਦੇ ਫਰੋਡ ਇਹ ਕਰਦੇ ਹੁੰਦੇ, ਗੱਪ ਇਹ ਮਾਰਦੇ ਹੁੰਦੇ, ਹੈ ਨਾ। ਸੋ ਜੋ ਤੁਹਾਡਾ ਡਿਪੈਂਡੈਂਟ ਤੁਹਾਤੋਂ 150 ਮੀਲ ਦੂਰ ਰਹਿੰਦਾ ਤਾਂ ਫੜਿਆ ਜਾਂਦਾ ਕੰਮ 'ਤੇ, ਤਾਂ ਅਗਲੇ ਤਾਂ ਹੀ ਇੰਡੀਪੈਂਡੈਂਟ ਹੁਣ ਬੰਦ ਕਰ ਦਿੱਤੇ, ਹੁਣ ਬਾਕੀ ਫਿਨਿਸ਼ ਕਰਤਾ ਹੁਣ। ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਹੁਣ ਬ੍ਰਿਟਿਸ਼ ਵੀ ਰਗੜੇ ਗਏ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਸਹੀ ਮੰਗਾਉਣੇ ਸੀਗੇ, ਹੈ ਨਾ, ਤਾਂ ਉਹ ਵੀ ਰਗੜੇ ਗਏ। ਉਹ ਤਾਂ ਦੇਖੋ, ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋ ਅੱਗੇ ਜਦੋਂ ਬ੍ਰਿਟਿਸ਼ ਇੰਡੀਆ ਵਿਆਹ ਕਰਕੇ ਆਉਂਦਾ ਸੀ, ਆਪਣੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਵਿਆਹ ਕਰਾ ਕੇ ਆਉਂਦਾ ਸੀ, ਸਾਲ ਬਾਅਦ ਪੱਕੇ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਸੀ ਸਪਾਊਸ। ਫਿਰ ਇਹਨਾਂ ਨੇ 2 ਸਾਲ ਵਧਾਇਆ, ਫਿਰ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਹੁਣ 5 ਸਾਲ ਕੀਤਾ, 2.5 ਸਾਲ 'ਚ। ਜਿੱਦਾਂ ਤੁਸੀਂ ਕਰ ਰਹੇ ਨਾ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ 20 ਸਾਲ ਉਹ ਵੀ ਕਰ ਦੇਣਾ। ਦਿਸ ਇਜ਼ ਰੀਅਲੀ ਬੈਡ, ਦਿਸ ਇਜ਼ ਬਿਕੋਜ਼ ਆਫ ਦ ਫਰੋਡ ਐਂਡ ਦ ਸਿਸਟੈਮਿਕ ਫਰੋਡ। ਐਂਡ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ 'ਚ ਨਹੀਂ ਫਰੋਡ ਕਰਦੇ, ਤੁਸੀਂ ਹਰ ਚੀਜ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਫਰੋਡ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ। ਹਰ ਚੀਜ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਫਰੋਡ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਤਾਂ ਸਿਸਟਮ ਟਾਈਟ ਹੋਣੀ ਹੈ। ਜਾਂ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਹੈਗੀ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਬੰਦੇ ਨਹੀਂ ਨਗਾਏ, ਕਬੱਡੀ 'ਚ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਨਗਾਏ 40-40 ਕਿਲੋ ਵਾਲੇ। ਮੈਂ ਖੁਦ ਇੱਕ ਮੁੰਡੇ ਦੀ ਲੱਤ 'ਚ ਪੋਲੀਓ ਸੀਗਾ, ਉਹਦਾ ਵੀ ਕਬੱਡੀ ਦਾ ਵੀਜ਼ਾ ਦੇਖਿਆ ਮੈਂ ਲੱਗਿਆ ਬਹੁਤ ਸਾਲ ਪਹਿਲਾਂ, ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ 15 ਸਾਲ ਪਹਿਲਾਂ। ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਕਬੱਡੀ ਦੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਵੀ ਸੀ ਇੱਕ, ਤਾਂ ਉਹ ਵੀ ਦੇਖੇ ਤਾਂ ਕਹਿੰਦਾ ਹੈ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿੱਦਾਂ ਲੱਗ ਗਿਆ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਹੁਣ ਤੁਹਾਡੇ ਮਹਿਕਮੇ ਨੇ ਲਵਾਇਆ, ਰਾਈਟ। ਫਿਰ ਮੈਂ ਉਹ ਦੇਖੇ ਆ ਜਿਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਾਠ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ, ਉਹ ਗਿਆਨੀ ਵੀਜ਼ਾ ਲਾ ਕੇ ਆਇਓ। ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਾਠ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਆਉਂਦਾ ਸੀ ਕਈਆਂ ਨੂੰ, ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੁੱਛਿਆ, ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਜੀ ਸਾਨੂੰ ਤਾਂ ਆਉਂਦਾ ਨਹੀਂ, ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਤਾਂ ਫੇਲ ਆ, ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਤਾਂ ਜੀ ਸਾਨੂੰ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਵਾਲਿਆਂ ਨੇ ਮੰਗਾਇਆ, ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬ ਨੇ।
बड़े हैरानी वाली गल आ। तो कोई भी चीज़ आपां हर चीज़ फ्रॉड किया, तो जो तुसी फ्रॉड करते फिर तुहाडा नाजायज़ फायदा उठाते हो। हुण तुसी वर्क परमिट या केयर होम फ्रॉड करने की कोशिश की, केयर होम वालियां ने तुहाडा उल्टा पाता काम, उन्होंने तुहाडे नाल फ्रॉड कर लिया, तुहाडे 30-30 लाख भी रगल रहे, तुहानूं फौजी भी बनाता, बन गए जी फौजी। वो तो फ्री च भी बन सकते सी, लोग तो दागां ते आए तो रह गए, लोग तो किसी का विआह खाण आए वैडिंग ते कराप लिया आ हुंदा वो फ्री च। सो हुण जिहड़ी तुसीं 30 लाख च देखो फौजी बने लै, तां इन्हां नाल तो डोंकी ला के जिहड़े आए वो वधिया रह गए, 8-8 9-9 च तो वो आ गए यूरोप तो। सो जी ये चीज़ां तां होईयां, इज़ अ मैसिव कॉम्बिनेशन। द मेन थिंग इज़ अब्यूस, the numbers down, the politics of today, yeah? And the fact is that the British public are now, looks like that they had enough. You turn on every channel, everywhere you look, it's very much anti-immigrant, the headline. Everyone, you can go to any pub, any sort of place people sit down in parks, immigration is the number one topic. And it's not favourable. Yeah? There's very few people out there who are saying immigration is good, immigration is good. Yeah? Because people are saying, well, it's too much, it's out of hand. Even our own community, ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ 50% of ਆਪਣੀ community, South Asian community voted for Brexit because of immigration. ਆਪਣੇ ਬੰਦੇ ਪਤਾ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ, ਹਰਜਾਪ ਯਾਰ ਇਮੀਗ੍ਰੈਂਟ ਬਹੁਤ ਆ ਗਏ, ਪੋਲੈਂਡ ਤੋਂ ਬਹੁਤ ਆ ਗਏ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਆਪ ਬ੍ਰੈਗਜ਼ਿਟ ਚਾਹੁੰਦਾ। ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੁੱਛਿਆ ਜਾਵੇ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੁਈਨ ਨੇ ਸੱਦਿਆ ਸੀ ਇੱਥੇ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਆਏ, ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਇੱਦਾਂ ਹੀ ਆਏ ਆ, ਲੋੜਾਂ ਨੂੰ ਆਏ ਆ। ਸੋ ਹਾਲਾਤ ਇੱਦਾਂ ਹੋ ਗਏ ਆ ਜੀ, ਇਹ ਸਾਰੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਤਾਂ ਹੋਈਆਂ। ਦਿਸ ਇਜ਼ ਵਾਈ ਇਟਸ ਕਮ to a head, and this is why it's all tightening down, the system's tight, this is we're in for a long haul. उधरों लेबर ने भी कुछ ज़्यादा नहीं किया कि जी आप रिवर्स करांगे या आप ये गलत है जो हैगा आ, तो इन्होंने तो लेबर तो मौका सीज कर दी और यही कहती है कि जी इन्हों तक समान पाया तो इन्हों तो नहीं सॉर्ट आउट होंदा। पर इन्होंने ये नहीं कहा कि जी कानून गलत है कि आप इन्हों हटावांगे या जो भी है, क्यों अगले देखते हैं जी कि जिधरों हुण वोट इन्हों की भी पट्टी है, आप वोट लीए सारी। सो राजनीति इशू बन गया है, दैट्स द प्रॉब्लम। एंड ਉਹਦੀ ਕੀਮਤ ਸਾਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਚੁਕਾਉਣੀ ਪੈਣੀ ਆ। ਸੋ ਅਨਫੋਰਚੂਨਟਲੀ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਬ੍ਰਿਟਿਸ਼ ਸਿਟੀਜ਼ਨ ਵੀ ਰਗੜੇ ਗਏ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਅਨਫੋਰਚੂਨਟਲੀ ਜਿਹੜੇ ਜੈਨੂਇਨ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਆ ਉਹ ਵੀ ਰਗੜੇ ਗਏ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਡਿਗਰੀ ਕਰਕੇ PSW ਲੈਣੀ ਸੀ। ਸੋ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਉਹ ਵੀ ਰਗੜੇ ਗਏ, ਜਿਹੜੇ ਸਹੀ ਨਰਸਾਂ ਇੱਥੇ ਆਈਆਂ ਕੰਮ ਕਰਦੀਆਂ ਤਾਂ ਆਪਣੇ ਹਸਬੈਂਡ ਬੱਚੇ ਮੰਗਵਾਉਣੇ ਸੀ। ਸੋ ਚਲੋ ਜੀ, ਇਹ ਤਾਂ ਹੁਣ ਸਹੀ ਬਿਜ਼ਨਸਾਂ ਵੀ ਰਗੜੀਆਂ ਗਏ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਸਹੀ ਹੁਣ ਸ਼ੈਫ ਮੰਗਵਾਉਣੇ ਸੀ। ਹੁਣ ਜੇ ਸ਼ੈਫ ਮੰਗਵਾਉਣਾ ਰੈਸਟੋਰੈਂਟ ਤੋਂ, ਅੱਗੇ ਉਹਦਾ 26,000 ਸਰ ਜਾਂਦਾ ਸੀ, ਹੁਣ ਉਹਦਾ 40,000 ਲੱਗਣਾ। ਤਾਂ ਸ਼ੈਫ ਤਾਂ ਹੁਣ ਫਿਰ ਵਧੀਆ ਜਗ੍ਹਾ ਤੋਂ ਹੀ ਆਊ, ਸ਼ੈਰਟਨ ਹੋਣਾ ਤੋਂ ਹੀ ਆਊ, ਹਿਲਟਨ ਹੋਣਾ ਤੋਂ, ਹੈ ਨਾ, ਹੋਰ ਤਾਂ ਹੁਣ 40,000 ਕਿਹੜਾ ਦਊ। ਸੋ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਦਾ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਜੋ ਹੈਗਾ ਆ, ਐਂਡ ਦੀਜ਼ ਆਰ ਦ ਇਸ਼ੂਜ਼। ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਅਨਾਊਂਸਮੈਂਟ ਹੋਏ, ਇਹ ਧਮਾਕਾ ਹੋਇਆ ਜੋ ਹੈਗਾ ਆ। ਇੱਕ ਹੋਰ ਜੀ ਹੋਈ ਕੱਲ੍ਹ, ਰਵਾਂਡਾ ਡੀਲ ਜੋ ਹੈਗਾ ਆ, ਉਹ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਨਵਾਂ ਸਾਈਨ ਕੀਤਾ, ਪਰ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਹੁਣ ਜ਼ਿਆਦਾ ਤਬਦੀਲੀ 'ਚ ਆਪਾਂ ਦੱਸਾਂਗੇ ਬ੍ਰੇਕ ਤੋਂ ਬਾਅਦ। ਫਿਲਹਾਲ ਆਪਾਂ ਬ੍ਰੇਕ ਵੱਲ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ, ਸਾਹ ਲੈ ਲਈਏ, ਹੈ ਨਾ, ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਸਾਹ ਲੈ ਲਓ, ਪਾਣੀ ਪੂਣੀ ਪੀ ਲਓ, ਐਂਡ ਤੁਸੀਂ ਮਾੜੇ ਜਿਹਾ ਹੋਸ਼ ਜਿਹੇ ਆ ਜਾਓ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਲੱਡ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਤੁਹਾਡਾ ਹਾਈ ਹੋ ਗਿਆ ਹੋਣਾ, ਗੋਲੀਆਂ ਖਾ ਲਓ 2। ਅਤੇ ਹਾਂਜੀ, ਤਾਂ ਪ੍ਰਾਹੁਣਿਆਂ ਨੂੰ, ਆਪਣਿਆਂ ਨੂੰ, ਤਾਂ ਵਾਈਫਾਂ ਨੂੰ ਗੁੱਡ ਨਿਊਜ਼ ਦੇ ਦਿਓ ਕਿ ਪਿੰਕੀ 1 more year ਲੱਗ ਜਾਣਾ, ਤੂੰ ਮੈਨੂੰ 40,000 'ਚ ਪੈ ਗਈ ਪਿੰਕੀ, ਯੂ ਕਾਸਟ ਮੀ 40,000 ਬਲੱਡੀ ਪਾਉਂਡ ਨੇ, I spent 20 on the wedding as well and the ticket। ਤਾਂ ਹਾਂ, ਪਿੰਕੀ ਹੋਣੀ, ਪ੍ਰੀਤੋ ਹੋਣੀ ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੈ ਗਈਆਂ ਹੁਣ 60,000 'ਚ। ਚਲੋ ਜੀ, ਕੋਈ ਗੱਲ, ਲਿਓ ਲੇਖਾ, ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਭਾਂਡੇ ਇਕੱਠੇ ਕਰ ਲਿਓ, ਜਦੋਂ ਆ ਕੇ ਵਿਚਾਰੀਆਂ ਬਣ ਜੂਗੀਆਂ, ਹੋਰ ਹੀ ਫੇਰੀ ਜਾਊਂਗੀਆਂ 6 ਸਾਲ ਦਾ। ਚਲੋ ਜੀ, ਮੈਂ ਮਿਲਦਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬ੍ਰੇਕ ਤੋਂ ਬਾਅਦ। ਬ੍ਰੇਕ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆਪਾਂ ਜਾਵਾਂਗੇ ਰਵਾਂਡਾ। GLS Solicitors is led by award-winning solicitor Harjap Singh Bhangal. GLS Solicitors, when the experts need an expert. ਹਾਂਜੀ ਸਰ, ਤੁਹਾਡਾ ਬ੍ਰੇਕ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤੁਹਾਡਾ ਵੈਲਕਮ ਆ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਹਾ ਸੀ ਰਵਾਂਡਾ ਦੀ ਸਕੀਮ ਜੋ ਹੈਗੀ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਨਵੀਂ ਟਰੀਟੀ ਸਾਈਨ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਹੈਗੀ ਆ, ਅਤੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਇਹੀ ਕਿਹਾ ਕਿ ਜੀ ਆਪਾਂ ਰਵਾਂਡਾ ਨੂੰ ਹੋਰ ਪੈਸੇ ਦੇਵਾਂਗੇ ਤਾਂ ਰਵਾਂਡਾ ਨੂੰ ਸੇਫ ਬਣਾਵਾਂਗੇ। ਪਰ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਜੋ ਹਲੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਪ੍ਰਸਤਾਵ ਰੱਖੇ ਆ, ਉਹ ਦੇਖਣਾ ਕਿ ਕੋਰਟ ਪਾਸ ਕਰੇਗੀ ਜਾਂ ਨਹੀਂ। ਇਹ ਬਾਈਪਾਸ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਰਿਹਾ ਕੋਰਟ ਨੂੰ। ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਹੁਣ ਕੋਰਟਸ ਤਾਂ ਖੁਸ਼ ਹੋਊਗੇ ਨਹੀਂ ਜਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਾਈਪਾਸ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ, ਅਤੇ ਇਹ ਬਾਈਪਾਸ ਕਰਨ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਰਿਹਾ ECHR ਨੂੰ, ਯੂਰੋਪੀਅਨ ਦੇ ਜੋ ਕਨਵੈਨਸ਼ਨ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਸਾਈਨ ਕੀਤੀ ਉਹ
ਦੂਸਰੀ ਜੰਗ ਤੋਂ ਬਾਅਦ, ਜਦ ਦੂਸਰਾ ਵਿਸ਼ਵ ਜੰਗ ਹੋਇਆ ਸੀਗਾ। ਸੋ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਟਰੀਟੀ ਸਾਈਨ ਕੀਤੀ ਸੀ, ਕਨਵੈਨਸ਼ਨਾਂ ਸਾਈਨ ਕੀਤੀਆਂ ਕਿ ਇੱਦਾਂ ਦੀ ਲੜਾਈ ਕਦੇ ਨਾ ਹੋਵੇ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਅਤੇ ਜਿਹੜੇ ਮਾਸੂਮ ਆ ਉਹ ਬਚਾਏ ਜਾਣ। ਪਰ ਉਹ ਹੁਣ ਕਾਨੂੰਨਾਂ ਨੂੰ ਬਾਈਪਾਸ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਆ। ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਇਹ ਦਾਅਵਾ ਹੈ ਜੀ ਕਿ ਅਗਲੇ ਸਾਲ ਆਪਾਂ ਫਲਾਈਟ ਇੱਕ ਰਵਾਂਡਾ ਨੂੰ ਭੇਜਣੀ ਆ। ਸੋ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਇਹ ਉਮੀਦ ਹੈ ਕਿ ਜੇ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਫਲਾਈਟਾਂ ਤੁਰ ਪਈਆਂ ਰਵਾਂਡਾ ਨੂੰ ਤਾਂ ਫਿਰ ਜਿਹੜੇ ਡੋਂਕੀ ਲਾ ਕੇ ਆਉਂਦੇ ਲੋਕ ਉਹ ਹਟ ਜਾਣਗੇ। ਸੋ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਇਸ ਵੀਕ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਹੀ ਲਿਆ, ਸਾਰੇ ਤਕਰੀਬਨ ਡੋਂਕੀਆਂ ਵਾਲੇ ਵੀ ਕਵਰ ਕਰ ਲਏ, ਅਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਵੀਜ਼ਿਆਂ ਵਾਲੇ ਵੀ ਜੋ ਡਿਪੈਂਡੈਂਟ ਵਗੈਰਾ ਅਬਿਊਜ਼ ਕਰਦੇ ਸੀ ਸਿਸਟਮ, ਉਹ ਵੀ ਕਰ ਲਿੱਤੇ। ਸੋ ਹਫ਼ਤੇ 'ਚ ਦੇਖੋ ਕਿੱਦਾਂ ਇਹ ਨਿਬੇੜ ਦਿੰਦੇ। ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਇੱਕ ਇੱਦਾਂ ਦਾ ਕਾਨੂੰਨ ਆ UK ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਰਾਤੋਂ ਰਾਤ ਬਦਲ ਸਕਦੇ ਆ, ਅਤੇ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਕੁਛ ਕਰ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ। ਸੋ ਜੇ ਤੁਸੀਂ UK ਆਉਣਾ ਵੀ ਆ ਤਾਂ ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਨਜ਼ਰ ਰੱਖਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਕਿ ਜੀ ਬੜੀ ਅਨਸਟੇਬਲ ਆ, ਕੁਛ ਹੀ ਚੀਜ਼ ਦੀ ਗਰੰਟੀ ਹੈ ਨਹੀਂ। ਜੋ ਅੱਜ ਕਾਨੂੰਨ ਆ ਹੋ ਸਕਦਾ ਸੋਮਵਾਰ ਨੂੰ ਨਾ ਹੋਵੇ। ਦੈਟਸ ਹਾਊ ਲਿਟਰਲੀ ਦ ਰੂਲਸ ਚੇਂਜ ਜੋ ਹੈਗੇ ਆ। ਬਾਕੀ ਮੇਰੇ ਵਿਚਾਰ ਕੀ ਆ, ਮੈਂ ਕਾਫੀ ਗੋਰਿਆਂ ਦੇ ਚੈਨਲਾਂ 'ਤੇ ਗਿਆ, ਇਸ ਹਫ਼ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਸੱਦਿਆ ਗਿਆ ਕਿ ਜੀ ਆਪਣੇ ਵਿਚਾਰ 'ਤੇ, ਅਤੇ ਮੈਂ ਕਾਫੀ ਆਪਣੇ ਵਿਚਾਰ ਦਿੱਤੇ, ਖਾਸ ਤੌਰ 'ਤੇ ਉਸ ਲਾਅ 'ਤੇ ਕਿ ਜਿਹੜਾ 18,600 ਤੋਂ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਵਧਾਇਆ 38,700 ਤੱਕ, ਕਿ ਉਹ ਥੋੜ੍ਹਾ ਨਾਜਾਇਜ਼ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿੰਨਾ ਕੀਤਾ, ਤਾਂ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਫੈਮਲੀਆਂ ਨੂੰ ਕਿੰਨਾ ਕਸ਼ਟ ਹੋਊਗਾ, ਕਿੰਨਾ ਡਿਫਿਕਲਟੀ ਹੋਊਗੀ। ਖਾਸ ਤੌਰ 'ਤੇ ਜੋ ਬ੍ਰਿਟਿਸ਼ ਲੋਕ ਹੈਗੇ ਆਪਣੇ ਸਪਾਊਸਾਂ ਨੂੰ ਮੰਗਾਉਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਆ, ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਕਿੱਦਾਂ ਧੱਕਾ ਹੀ ਹੋਇਆ ਇੱਕ ਕਿਸਮ ਦਾ, ਕਿ ਇੰਨਾ ਡਬਲ ਨਾਲੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵਧਾਉਣ ਨਾਲ। ਸੋ ਉਹਦਾ ਆਪਾਂ ਵਿਰੋਧ ਕੀਤਾ ਆ ਚੈਨਲਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ, ਅਤੇ ਵੈਸੇ ਸਾਡੇ ਸਾਰੇ MPਆਂ ਨੂੰ ਵੀ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਵਿਰੋਧ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਸੋ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ MP ਕੌਣ ਹੈ ਜਾਂ ਕੀ ਕਰ ਰਿਹਾ ਇਸ ਵੇਲੇ, ਪਰ ਆਪਣੇ MPਆਂ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਕਹੋ ਜੀ ਕਿ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਵਿਰੋਧ ਕਰਨਾ ਹੋ ਕਿ ਜੋ ਚੇਂਜ ਹੋਈ ਹੈ, ਖਾਸ ਤੌਰ 'ਤੇ ਕਿਉਂਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਫੈਕਟ ਕਰਦਾ। ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਉਹ ਕਲਿੱਪਸ ਦੇਖੋ ਜੋ ਆਪਾਂ ਬਹਿਸ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਗੋਰਿਆਂ ਦੇ ਨਾਲ। ਇਕੱਲੇ ਆਪਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਹੀਂ ਵਿਚਾਰ ਦੱਸੇ, ਆਪਾਂ ਗੋਰਿਆਂ ਨਾਲ ਵੀ ਫਸਦੇ ਹਾਂ, ਉਹ ਵੀ ਟੌਪ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਪ੍ਰੈਜ਼ੈਂਟਰ ਹੈਗੇ ਆ ਤਾਂ ਪੋਲੀਟੀਸ਼ੀਅਨ ਹੈਗੇ ਆ ਤੁਹਾਡੇ ਹੱਕਾਂ ਲਈ ਲੜਨ ਲਈ। Many thanks to Divya and to Joe. Let's move straight to our top story now. Rishi Sunak is set to unveil a sweeping package of measures to slash net migration. This follows voter uproar over the record influx in the past year. The salary requirement for overseas workers is set to be dramatically hiked from £26,000 to £38,000, with further limits on people bringing their families over with them. The Prime Minister has been under enormous pressure to crack down after figures last week showed net migration hit 745,000 last year. Joining me in the studio is our chief political commentator, Peter Cardwell. And down the line, we're joined by immigration lawyer Harjap Singh Bhangal. Thank you both very much indeed for joining me. It's not as if this is our first rodeo when it comes to talking about migration, is it really? We're always talking about migration, and it feels to me, at any rate, as if the Prime Minister's forever making a statement about it. Either it's small boats or it's something else, but it seems to be something constantly addressed, and yet year by year, inch by inch, month by month, the figures go up and up and up and only in one direction. Well, you're right, Vanessa, and certainly in about half an hour's time, it's not actually the Prime Minister, but James Cleverly, the Home Secretary, will deliver the news on this, probably going to lift that threshold, as you say. He'll be looking again at health and social care, quotas of people coming in. He'll also be looking at various other things. So I think this is going to be quite a big policy shift. And I think as well that the right of the Conservative Party has been clamouring for this. Certainly the Suella Braverman wing talking about a lot about this and her views on this. Robert Jenrick, the Immigration Minister, he's a crucial figure in all of this as well, seen as a bit of a hero of the right, actually changed his tune a little bit in recent months. So very, very interesting politically, but also for the country, because remember the Conservatives' manifesto in 2019 said that they wanted to get net migration, these are legal people coming to the country, wanted to get that under a 250,000. Now it's the 745,000, as you said, Vanessa. So action, they view it, has to be taken on this, and there will be changes. So James Cleverly, probably in about half an hour, will say what the government's going to do, how they're going to get that through. He's got a busy week as well, because he's probably going to go to Kigali, the capital of Rwanda, to have a treaty with them. That's on the illegal side, trying to get illegal migrants sorted out there from the government's perspective. But it's a very big and dramatic week in immigration news and on how the policy moves forward. It always seems to be a big and dramatic week in immigration, doesn't it? Harjap Singh Bhangal, for you, it's not drama, it's your life, it's your job, it's your profession. It's good to have you back on the programme. It feels like only 1.5 seconds since you were last on talking about exactly the same thing. But the story moves on, or does it? So this is about the salary that's required. It's a big increase in salary. Tell me what difference that will make, or if you think it will or won't make a difference.
Well, it might make a difference in the fact that many businesses will now think, well, hold on, I can't start paying someone from 26 to 38,000 pound a year. That will be more tax, more PAYE, more in pensions. So essentially more costs for the employer to hire somebody. That might, in fact, help bring some numbers down. But is it going to help British businesses? Or is it just going to deter or stop British businesses from recruiting the people that they need? So in relation to that, and if someone is abusing the system, then is that really extra 12,000 odd pound going to stop them abusing the system? Probably not. So the proof will be in the pudding as to whether this will happen. This happened before as well, by the way. This is nothing new the government are doing. In fact, a lot of the proposals mentioned by Peter is something that the government's already tried and have failed in. The cap previously at salaries was 35,000. So it's gone up to now 38,000. Will it deter people? I think it's only going to likely hurt British businesses. And in relation to the health and care sector, well, the health and care sector have still got 165,000 vacancies. And so if we're going to put a cap on that, who is going to fill these health and care worker jobs? We've had 7-8 years for the British workers after Brexit to say, well, let them fill the jobs or let the British people fill the jobs. They haven't. So I think alarm bells are definitely going to be ringing around the care and health sector today. The dependents could actually add something to cutting down the numbers, because potentially we do have families here of workers where you have one worker coming over and up to 5 people are coming over with them. So their spouse and 3 kids can come with them and they can work freely wherever they want and go to school here. So potentially cutting that out. But then what message is that sending out to the health and care sector? That's saying, we want you to look after our families in the UK who we can't look after, our parents who were put in a home willingly or, because they've got no one to look after them. But you can't bring yours to look after. Can I just say, that is exactly the message. And lots of people watching and listening to this will think, yeah, that's exactly it. Harjap's trying to imply that there's something wrong about that. There's something inhuman or unkind or a dissonance in saying, you come here, we will pay you to come here and look after our parents, but don't bring yours. But they will be saying too right, don't bring them. They're an enormous burden. They haven't been paying into the tax system all their lives. They should not have to be here adding to the excruciating, onerous problems of the care sector and social care in this country, which is failing dismally already. So they won't think that's a ridiculous kind of non sequitur of ideas. They'll think it makes a lot of sense, Harjap, won't they? Yeah, well, parents can't come over as dependents anyway. So it's only spouse and kids. And the thing is, many people do work abroad and don't take their wife or children with them, but many do. So many Brits work abroad and take their spouses with them and take their kids with them. And if someone's coming here to work 5 years, then to ask them to reasonably be away from their family for 5 years, is that reasonable? Is it going to attract people to come here when other countries say, well, actually, you can? So Canada say, you can bring your dependents here. Australia say, you can bring your dependents here. So am I more likely then to turn to them countries? If the idea is to bring down immigration as a whole and just bring the numbers down for the optics, then perhaps it will work. But if the idea is to actually help British businesses or help the care sector, then I don't think there's much in that really, but it will definitely help, I think, to bring them numbers down. But when we forget these numbers are 700,000, they include the Ukrainians. They include people from Hong Kong. They've got nothing to do with the care sector. They've got nothing to do with minimum wage on a skilled worker. 50,000 are coming across on the small boats. They've got nothing to do with the wages. So they are the people that are not going to be discouraged. It's almost like saying to Ukrainians, we can have 200,000 of them. They can bring their spouses and kids over. Well, then why isn't someone who's going to work, pay tax, help this economy, and why can't they bring their family over? Well, Harjap, there are many... Let Peter just answer, Harjap. Harjap, there are many Ukrainians who are contributing to this economy and are doing a lot of those jobs and other jobs that they're trying to do. But it's interesting, certainly, when you talk about the numbers going down, and if that's the point of the exercise, that is the point of the exercise politically. It may not be necessarily the best thing for British business, but that is certainly what the government wants to do here, because if Rishi Sunak and James Cleverly can show they're bringing those numbers down, well, that is a political win, no matter what the consequences are. So you make a really good point in that regard. I think there's another point as well in terms of
the over 5 million people in this country who don't work. Now, a lot of them can't work because they're disabled or they have mental health issues or whatever. But what the government's trying to do is bring that number down as well, get those people back into the workforce. But you can't really just go to someone and say, look, you've got to become a care worker. Although many people say, actually, you should be doing that. And the government's looking at a lot of measures, a lot of it in the autumn statement about benefits, about trying to encourage people back into work, which hasn't worked so far. And even just on the unemployment lines, there are over 1 million people in those lines who just haven't got jobs. But there's a massive problem. It's not going to be solved overnight. And crucially, I don't think it's going to be solved by the next election, Vanessa. Thank you both very much indeed. I mean, this is obviously a conversation that's going to run and run. Coming up... Hello, Harjap. Hi, Julia. Thank you very much indeed. I've been ranting about the COVID inquiry, so I've got less time than I planned to have, but I can rant about this as well. What do you make of the new Rwanda treaty, first of all, that the new Home Secretary James Cleverly has managed to sign? He's managed to sign it, but he hasn't told us how much it's going to cost. So firstly, that's his refuse to say anything about costings, and his estimates out there that it's going to cost us 170,000 per person. He needs to come clean with that and tell us what the costings is to that. And then it's very concerning sort of clauses where Rwanda get to pick whoever they want to keep, and the rest they can just send back to us. So if Rwanda decide that out of 100 migrants or 100 asylum seekers, 10 are beneficial to them, they can keep them and they can send 90 back, of potentially criminals who they can send back. So well, I think there's a clause, isn't it? If someone's convicted of a crime and then they go to prison in Rwanda, then they could be shipped back to us. But then they'd have been committing that crime here in the UK anyway. I mean, you know, they don't have to keep people they don't want. Look, we all know about this policy. It was supposed to be a look over there policy. Look, we're going to send people to Rwanda. It's going to be hundreds of people max. Best case scenario. That many people turn up on a Saturday on a dinghy. Yeah, I mean, it's kind of a meaningless. There's kind of a principle behind it, though. But in terms of you know, every effort that is being made to try and get round the Supreme Court ruling and the next legal challenge and the next legal challenge, do you think it's even possible for the government to actually basically get rid of all the different legal challenges and meet those criteria at a level where they could actually put someone on a plane to Rwanda and then stay in Rwanda? Do you think that's even possible to do while we're still part of the European Convention on Human Rights? It might be, but whether it's possible to do before the election that's the key question, and that's the issue. So it's not about whether it's possible to do over 5 years, before 5 years. There's a timeline to this. So we know it's either May or November that this government have got to pull it out, because they're the two dates for the general election historically. So are they going to be able to do that? Don't think so. You're right. 519 people crossed the weekend on one day. Just this weekend. If they were sent to Rwanda, first of all, we'd had 19 people who couldn't be sent to Rwanda. And then what's going to happen? What's going to happen with the other 51 weeks in the year? I mean, that's the thing. Everyone's very fixated on this policy. But do you think, you know, we told you this, the Rishi Sunak is caught in the middle, you know, rock and a hard place of his sort of, you know, one nation Tories and his sort of new Conservatives, sort of, you know, the left and the right of his party. Some are sort of going, we'll become a, you know, a pariah state if we leave the European Court, the European Convention on Human Rights. And the others say, look, if you don't do either of those things, you're never going to be able to send anyone on these planes. And basically the voters will say, that's it, we've had enough. I mean, if you were Rishi Sunak, what would you do? I would try and heed the advice of people, what they're saying, and instead of self-harming or doing something for optics, essentially, and wasting money, which his government's been very good at over the years, a la COVID inquiry that's going on now, right? So instead of all of that, I would say, right, let's do a mixture of what we can to try and stop people coming here. And if they do come here and they get refused, let's process them really quickly, like we used to in the olden days, and send back the people that shouldn't be here. There are excess of people who are walking around here for 2 years. What, we could send back the people who shouldn't be? Why has no one thought of that before? I know, because isn't the whole point we can't? We can. No because one wants them. Previous government did it. In 2009, we were sending back 60,000 people. No, but we're told it's under the Tories. We're told it's under post-Brexit. It's not. It's because the interpretation of human rights legislation by the judges and by the lawyers has completely gone off the scale. Basically, you've got a right. You know, if you've got a pot plant that you planted, you've got a right to a family life with that pot plant in this country now. ECHR has been around for yonks. Yes, but it's different interpretations. The ECHR was around in 2009 when they were sending people back. The fact is, it's removals. Once someone's been refused asylum, okay, so there's a surplus of Indians here.
waiting 2 years or more for an asylum decision. Yeah. Now, we have a returns agreement with India. Why aren't we sending them back? Right, what about the Nigerians? We have a return agreement with Nigeria. But presumably because they haven't reached the end of their legal processes. Their legal process shouldn't take 2 years, It shouldn't take 2 years, but we know how rubbish the Home Office is. I'm pretty sure you and I could do the assessments in a couple of days. This government has made it rubbish. They inherited a system which was working, and they totally made it rubbish, and now they're saying, what did they do? What did they do that made it rubbish? What did they do? What was the change that this government, well, under whichever of the 17,000 prime ministers we've had in the recent years, what was it they did that made it rubbish? What was the change? They stopped fast tracking of asylum claims. They then did not invest in removals. They then did not follow up on their treaties. They haven't invested in staff. They haven't trained staff. They've employed ex-supermarket staff and gap year students to make asylum decisions. That would probably not help. That's a fair point. Harjap, we'll have to leave it there. But Harjap, Singh Bhangal, really appreciate you joining us. Well, no, we'll speak to you again very soon. Joining us now is immigration lawyer Harjap Singh Bhangal. Harjap, great to have you on the programme. I mean, part of the crackdown, so they say, is being able to restrict how many dependents people bring in from certain sectors. As an immigration lawyer yourself, how often do workers come into this country seeking either leave to remain or seeking to get their immigration status concretised, also want to get immigration status sorted for loved ones? Well, if someone's here on a skilled worker visa, which is what was announced yesterday, they can't get there indefinite for 5 years. So they have to be working here 5 years consistently for the same employer in order to get some sort of permanent residency. During that 5 years, they currently can call their spouse and their kids under the age of 18, not their parents or grandparents as reported by some people. So it's just spouse and kids under 18 to come and live with them duration for whilst they're working, and they can also work. The kids can go to school, so they're the rights that they develop. That's the rule currently, and often that is the case. If someone's going to spend 5 years here, or if, say, me or you were going to spend 5 years abroad working in America, we'd want our family, if we were married and kids, to come with us, rather than just have 28 days holidays in a year and expect us to go home for Christmas and then spend the rest of the 11 months back into where we're working. So that's currently the situation. What's the situation with universities, Harjap? I mean, the Prime Minister earlier this year was stunned to learn that people studying for PhDs and I think master's degrees as well are able to bring their families over. He said he was going to do something about this, but apparently not. Yeah, I mean, master's students and people on PhDs are allowed to bring their families over. It was announced that master's students won't be allowed to. So that's put an end to that. Bachelor students can't bring their families over. I think that's reasonable because when I went to uni, and perhaps when yourselves went to uni, we didn't take our families with us. And, you know, we used to come home every weekend. Perhaps that would have been slightly different if that was that we were studying internationally. But like I said, so that's pretty reasonable because students mainly go home on the whole. Students don't really stay here. The majority of them go back home, they study, they go back, they get jobs in their own countries or move to other countries. So they're putting a cap on, they're putting a stop to masters. Only PhD students who've been here more than 2 years will be able to call their families over. Interesting. There have also been changes to Brits who want to welcome a spouse from abroad into the country with the minimum threshold of earnings that you need to be able to demonstrate in order to say my foreign husband or wife is now going to come and join me, suddenly being put quite significantly higher. Do you think this is to counter potentially people with sham marriages or people who come over here and are then bringing dependents who aren't going to contribute to the economy? And how big a cohort of people would that necessarily involve? Currently, it's about 65,000 applications in relation to Brits marrying abroad and bringing their spouse here. This was the surprising one because this has more than doubled the income, and many people are finding it hard to earn 18,600. The average wage is less, much less than the new announced amount of 38,700. So this will hit Brits hard. In relation to sham marriages, it's a very minute percentage because remember, you don't get indefinite residency straight away if you marry a British citizen. You have to stay with them for 5 years. And 5 years is a long time to put up a sham. So you're wasting 5 years of your life just for a sham. And it's not really a large amount. This will hit Britain's hard. And this is, in fact, almost like trying to punish Britons for the mismanagement of the government of allowing too many people
to come here. Yeah, I think that's the problem, isn't it? That over the years they've let so many people in. They've now got to cut it back pretty dramatically. I mean, you're an expert in this area, Harjap. Do you think this plan of Cleverly's and indeed Sunak's is going to work? Do you think it will cut back legal migration to 300,000, or will it be just another failed attempt to get a grip on what has been for many years an escalating migrant crisis? Well, Alex will know, and perhaps Kev, you will know, this is nothing new. All of these tactics have been tried before. So the minimum wage in 2010 for work permit holders to come over was actually 30,000, and it was dropped by the government when this government came in to allow more workers to come in. So under Labour, it was 30,000. And now they dropped it, this government dropped it to 25 to let them in. And we have a points-based system. The post-study work visa, the graduate visa, which you get once you graduate here in the UK for 2 years, that was scrapped as well. And that was reintroduced by the government a few years ago. So that has added to that. Also, out of the figures, we're forgetting that, there's Ukrainians and the Hong Kong people. So they have made up more than 200, 300,000 of those figures alone. They won't be in the figures coming in the next few years. But even so, if it does drop figures, it won't drop them to less than 400,000. And that's still a lot, according to a lot of strategists and analysts, of people coming over. It's nothing new. Dependents have been stopped before in the past. Increases and caps have been put on work permits holders. It's almost like now the government knows that perhaps it's going to get a beating, and let's try everything to try and placate them. It's not a surprise that this all comes in 1 week, and today James Cleverly is on trying to resurrect this Rwanda deal, which we know 140 million has been spent on. And in fact, James Cleverly's been to more times in Rwanda than any migrant has. That's what we just said. Yeah, Harjap, thank you ever so much. It's always fascinating hearing your insights on this. A man who works on the front line when it comes to immigration policy. Let's bring you in, Leon. ਹਾਂਜੀ ਸਰ, ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਆ ਕਿ ਆਪਾਂ ਗੋੜਿਆਂ ਨਾਲ ਵੀ ਭਿੜ ਜਾਈਦਾ, ਤੇ ਆਪਾਂ ਖਾਸ ਤੌਰ ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਪ੍ਰੈਜ਼ੈਂਟਰ ਆ, ਪੋਲੀਟੀਸ਼ੀਅਨ ਆ, ਹਸਤੀਆਂ ਆ, ਤੇ ਜੋ ਆਪਾਂ ਵਿਚਾਰ ਆ ਪੇਸ਼ ਕਰੀਦੇ ਆ ਮੇਨ ਚੈਨਲਾਂ ਤੇ, ਬਾਕੀ ਦਿਆਂ ਨੂੰ ਵੀ ਕਰਨੇ ਚਾਹੀਦੇ ਆ, ਪਰ ਜੇ ਕੋਈ ਸੱਦੇ ਤਾਂ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਫਿਲਹਾਲ ਮੇਰੇ ਵੱਲੋਂ ਇੰਨਾ ਬਹੁਤ ਸੀਗਾ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਿਲੂੰਗਾ ਅਗਲੇ ਹਫਤੇ। ਮੇਰੇ ਵੱਲੋਂ ਟੇਕ ਕੇਅਰ ਐਂਡ ਰੱਬ ਰਾਖਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ। GLS Solicitors is led by award-winning solicitor Harjap Singh Bhangal. GLS Solicitors, when the experts need an expert.